itunga kiambere inumwana ote yani mukungu wako itunga ngata kire kwara kweke mira bimira na rero mbire yani mukungu wako itwa akwa kutitege ako ibaki chaime ako abaki bite biko mobete chaime abana ina ya gaki gonta gatego kura buna mama county serikali yaito abantu bali babwate tu nani bagendere kubwata abande because if we allow that abantu baito baraito bosa abantu bakubukolya matiko bakubeka amaboko abo baja ko imboro mukungu bano mwise ko bano kinete buya nando banyorere bakabana nando bamoseri nando tirabaire muyotire ngoja ariko batindekero mu muroino ande kimoko mubori gaki moito mondo ngane kemira motageta akore bimira ni byaka obokere zitona rera ba bimira mbire eyo kwanja bakore kemira ereti gakore oyo kanire moko mugetereria we are so saddened. Like myself kama mama county, I was so sad wakati nilisikia ati kuna mama amepigwa, na pia tukaonyeshwa videos ambazo zinaendelea kutembea mitandao.